faitauina i le feagaiga tuai, le tusi o Auega, lona mataupu e 3, a ua ou filifilia le fuaiupu e 22 ma le 23. Faafofoga lelei i le faitauina. O le alofa o le Alii ua le faaumutia ai tatou, ona ua le mavae lona alofa mutimuti vave. E fou mai ia i taeao uma, e tele lou faamaoni. Toe faafofoga. O le alofa o le Alii ua le faaumatia ai i tatou, ona ua le mavae o lona alofa mutimuti vave. E fou mai ia i taeao uma, e tele lou faamaoni. Se i faitau atu le faa-Peretania mo le fanau ma le vaega lena e le malamalama i le faa-Samoa. It is of the Lord's mercies that we are not consumed, because his compassions fail not. They are very new every morning. Great is thy faithfulness. E le toe tau faamatalatalaina le tusi lea. Ou te manatu ua malamalama lelei ma silafia o le auega a le perofeta o Ieremia, the Lamentations of the prophet Jeremiah. Le taimi o le faigata ma le ogaoga o le exile, nofo i nuu ese. O upu uma o le tusi lea. They are the voices of the victims. E sa'i le taeao, e faitio le aoauli, e complain le afiafi. O fea ea le Atua na matou osi feagaiga? Fea? Le Atua mo Isaraelu, Isaraelu mo le Atua. O fea o i ai? Lele ua pule esea i matou i nuu ese. Fasiotia, faapologaina, ma sauaina. A faitau ia i upu amata o le faitusi o le tusi lea tatou faitauina. O au le tagata ua iloa le puapuaga i le sasa ma le toasā o le Atua. Ua ia taitai mai ia te au mai le pogi malamalama i le pogisa. Ua sae ia o matou aano, futi le pau, gaui o matou ivi. O le a la le isi upu la e totonu? O lagona o le tiga ma le mafatia. Le fuaiupu e 19 lea fai mai. O le auega lea a Ieremia i le Atua. He was lamenting, lamenting on behalf of the nation. Ia e manatu i lou puapuaga ma lou aga leagaina. O le upu lea le faaaoga, le aga, aga leagaina. O le laena, o le laena ma le losa. E i ai nai upu ia e fia faamalamalama laitiiti lava. Ia e manatu i lou puapuagaina ma lou aga leagaina. E le o mafai e le upu lea aga leagaina ona faamatala le mea la i le loto o Ieremia, leaga o le translation lea faa-Samoa. A le upu Heperu la i ai o le marur. Isaraelu o le a momotu lou gafa, te le toe au. Isaraelu, o mea uma na faamanuia ai le Atua ia te oe, e momotu. Disconnect. E le o lava le upu lea o le aga, aga leagaina. E le o lava. Le ala lea o le tiga o le perofeta o Ieremia, le Atua e, ia e manatu ifo i lou puapuaga ma lou aga leagaina. O le faa-Peretania na e taumafai e faamatala le upu Heperu lea, o le homeless. Ia malamalama ai tatou nei mea tau le homeless. You are kicked out from your own home. Ua e nofo i le auala. Ua tautala mai Isaraelu o le tagata ese. Ae i ai mea e tolu e taatitia i le tusiga atoa lea. Muamua, o mea o la e misi, leai se loto faafetai. Tolu lava ia fa lapopoa lea i ai. Leai se faatuatua, leai se faamoemoe. Muamua, faafetai. Lua, leai se faatuatua. Tolu, leai se faamoemoe. A o lea e taumafai Ieremia o le perofeta, he was the prophet of hope. E tau i tagata leai. Leai, e le o le faapea ua toasa le Atua ia te outou ma au. No. O lo o taumafai le Atua e discipline o le nuu. O le alofa lena o le Atua. The love that comes from a parent to his own children. Ia faafofoga la i upu le matua. O le alofa o le Alii ua le faaumatia ai tatou upu ia Ieremia la e fai i le nuu. Auā o lona alofa mutimutivale ua le mavae. E fou mai ia i taeao uma. E tele lona faamaoni. Fai mai le Ieremia e 29 fuaiupu 1, Ua ou loa manatu, ua ou manatu ai. E le ina ia outou malaia, a ia outou manuia. Ou te foaina atu foi ia te outou le iuga e i ai le faamoemoe. For thus says the Lord, I know my plans for you, not to harm you, but to prosper and to give you hope. Lea e taumafai Ieremia e faalototele ma tui le nuu. Leai se faatuatua, leai se loto faafetai, leai se faamoemoe. Le ala lena fai mai Ieremia, I know my plans, for thus says the Lord, I know my plans. O lea ou te iloa, ou te malamalama i lau mea e fai. E le fuluka lau tama. Ou te iloa, I know exactly what I'm doing. E le avatua outou i Ierusalema ma tuua eleele tou te o i o i Babelonia. E leai se uiga. Ou tuatua outou e o i o seia outou lagona le lagona faatamā, lea la faamatala i le matua. Ona o le alofa mutimuti vale o le Atua. O le upu Peretania la e faamatala ai, o le compassion. Pau lava na o le upu e mafai ona latalata e tau faamatala ai le upu lea. Ae le o lava, e le o lava le upu. O le upu mutimuti vale, le alofa lea o le Atua e ese. The grace and the mercy, they are both words too different. They are related, e eseese. O le grace o le Atua lea e faalegana Eleni, o le agape, ia po o le alofa o le Atua e le faatuaoia, e leai ni conditions, the unconditional love. A o lea e talanoa Ieremia i le mercy o le Atua, the compassion of God, the love of God. E le o mafai, le alofa lena fai mo le mutimuti vale, it comes from the inside. Ae kago e kuku o le compassion, e le upu e oso mai le upu Heperu, o le rakem, o le toala fanau. Afai e fuā le Atua e mafua i i, le alofa lea. Le alofa lea o le Atua, o le toala fanau. Whenever the baby cries in the middle of the night, it moves the organ of the woman. Ia masalo e le lagona e tinā ia leaga gau mai le piko moe vaivai. Gau mai le masini kangi e tamaititi a la e moe. My absent le love lena. But that mercy, rakem i le gana e pelu. A tangi le tamaititi e lagona e le tinā leaga e fesootai. Toala fanau. Fai mai so o se tā na tā ai e le Aikupito o le Isaraelu, na logo le Atua. Because he has that connection. God had that mercy on him. Le ala lena e tangi le Isaraelu, fai mai le Atua, please have mercy on us. Le alofa faalogologo lagona o le Atua e faatusa i le alofa o le tinā. Tangi Samaeli in the middle of nowhere ma lona tinā o Hagar e po Akara. Tangi, leai ma se isi na faalogo i ai. Ae na sau le agelu fai mai, Hakara, o le a le mea ua tupu? O le a le mea ua tangi ai le tama? Na faafofoga le Atua i le tangi. Somebody had no hope. Ae faafofoga le Atua. Na apa mai le Atua ma toe lavea. E faapena le lagona lea e talatalanoa ai le perofeta o Ieremia, ana leai le alofa lea o le Atua. Faaumatia tatou, le toe faamatalaina le Koviti. Na tatala ai mafutaga pele ma mamae a tatou ma nisi o tatou fanau, nisi o uso, nisi o tuafafine ma matua. E le na o Ausetalia, sa matou tagi ūū i Samoa ma fai mai, tafefe ae maliu mai le loomatua i Ausetalia. Mautinoa ua ma le faamavae. O lagona na, a ua ane, fai mai Ieremia, le alofa lena, le alofa lena, le alofa faalogologo lagona. Le ala lena e te tatalo loa le taimi e te mafatia ai, e tali le Atua. But he has a connection. E faautama e toala fanau na te lagona ou lagona. So se mea te ole ai. E le i tulafoia e le Atua le lalolagi. Na i ai tagata faatotoe. These are the voice of the remnants. Leo ia o tagata totoe. Na faatotoe e le Atua. E le i avea uma. E le i fasiotia uma. There were remnants. Tagata na toe faatotoe. I can say this very morning, we are the remnants. O oe ma au ua faatotoe e le Atua aisea? E i ai le faamoemoe se i o tatou molimau i le alofa o le Silisili Ese, le alofa faalogologo lagona na te tali i au tatalo ma ou mafatiaga. Ae vaai foi la i toe upu mulimuli a le matua. E fou mai ia i le taeao. E i ai se aso tatou te usu atu ai, ua tuai le manava, ua le fou le ola. Fresh every morning. Faalogo le gagana a Ieremia e faatusa i le sau o le mutia e fou. E faapena le alofa o le Atua na te le aumaia ni mea tuai o ni alofa second hand. No. E fou le alofa i taeao uma. A i ai ma le mulimuli ala e fai mai ai. Upu mulimuli ala e fai mai. E tele lou faamaoni. Great is your faithfulness. Ua lava lena e tau mai ai o le Atua na te le tuulafoaiina, na te tauaveina oe in the palm of his hand. Na te tausi oe ma leoleo. We are in the post of the pandemic. Uma, po a foi nisi fai mai ua i ai ko koe nisi variances. Te le talitonu nei ua uma. Ua uma. A o le tatou leo lea right now. Ana le seanoa le alofa lea o le Atua, le alofa faatina, le alofa mutimuti vale from the inside. E le mafai ona outou faalogo mai au tou tala atu faapea. A ua tali le Atua i lau tatalo ma lau tatalo, aumaia se aso. Aumaia se aso tatou toe feiloai ai. Se o matou mai toe asi le matou tinā, aemaise o uso ma tuafafine ma fanau. E le i omai ai se isi uiga. O le tali lea a le Atua i lenei taeao. Le Atua pulepule tetele, le Atua faalogologo lagona, le Atua alofa. E tele lona, lona alofa e titi lona tosi. Faapena uma le mea nei tautala i tua i le Luka. Fesili le aualii ia. Na fesili le aualii aposetolo. E faafefea la na matou iloa? How we supposed to know? Faafefea la taga faatupu le matou faatuatua faatele? Ma le tali a Iesu. A pei lo outou faatuatua o le fua o le sinapi. Lea ska mai mea lea. The sesame seed. Lea, a pei. Ua fai ona outou sii le mauga lea e tuu i sami i to ai. Le faatuatua lea lea na misi. Three things was missing, were missing. Muamua,